Regny zay aby zovo ndraiky zaza aby miaraka amizah karaha am'trano regny. Zay na voatonga rehefa midi nefa zao e nefa nareo raha voamono zay zay na voatonga kariza koa nambaraka ao namana zao mbola zala tsisy tasiny koa za e zao fa manarako anazy ty tiako raha zay miaraka amin'olo zanako tsisy tasy le olo misy tasy koa za tiako iaraha anazy fa tsisy karaha reny maboto karaha reny ame iaraha anazy tsy tiako zay ka zay tiano ka tsy forcément hoavy koa nefa raha mamana sampanjary atsika reko koaky tsy tiako zay ajanony oasanareo zany papa ya izy koa raha ndraiky raha koraniko zay adoko koraniko ya marina za ke nday ina tombo zao fa zay tena korana